Badan Penanggulangan Bencana Daerah manang didok ma i BPBD Kabupaten Toba paingot angka masyarakat ni Toba asa unang manutungi di logo ni ari on, asa unang mangararati panutungan i tu tombak manang tu polak ni halak. Mamereng logo ni ari nuaeng sai olo do songgot matutung tombak di luat ni Toba on. Ala ni i dipasahat BPBD do boaboa tu saluhut camat dohot kapala desa na adong di Toba on, asa manatmanat angka masyarakat molo naeng manutungi di polak manang manutung rompak di alaman ni jabu. Asing sian pasahat boaboa, tong do parrohahon BPBD pigapiga inganan na disura mura matutung, songon di Hutagaol Peatalun, di Pintu Pohan, Dolok Tolong dohot di Habincaran. Kebakaran ini terkait juga dengan perubahan iklim sesuai dengan peringatan dini yang diberikan oleh BNPB ke kita bahwa ada potensi gerakan tanah yang dilaporkan oleh Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral melalui situs www.vsi.esdm.go.id. Perkiraan daerah yang rawan bencana sudah ditetapkan dan dilaporkan BMKG di kabupaten kota akan bahaya kebakaran hutan ini. Pertama adalah keseringan membuka lahan baru. Yang kedua, membakar sampah sembarangan. Yang ketiga, membuang puntung rokok. Marhite boaboa on anggiat ndang adong terjadi tombak na matutung di masa ni logo ni ari on. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.